Oi khwnagadi Bulung, ang nono kaisa kok sakhe nwng joto jolino? Ihi, joliya Chuklung. Sadi, tamo kok ba? Akon, ang nono tei o swngcharno yakar thangkhe nwng tamo ano pogwi de thangno? Tamo kok sama kwlaikha nwng? Tamo hinma kwlaikha? Hinmaya tamaya kokrok sai tongna kwlaikha. Atwiya Bulung, nwngbo sawi mano, ani sak hamya wngmani ang bwswk kosto manwi tong, ani health rok kisa phano hamya. Buphuru bo tamo wngwi thangno angbo siya, tini tong phano khwna kwrwi wngwi thangmano. Tamo kobor da? Ang nono pogwi tongnani. Nwng o swngchar tei ano yakar kwlangkhai, ang o duniyani bwskango kobor wngwi thangnai. Atwi kokrok ta sadi tei. Ao Bulung, hai phano kirio. Ang thwi thangmani ulo nwng ba ano pogwi de thangno, abono ang uanao. Nwng ba tamo wngno? Yang masingo malaiya phano, ayang masingo phano malai thung nwng bai. Akon, saimano angbo. Hai phano mohai kok ta sadi. Nwng thwi thangkhai le, ang le kubuino kobor chawi thangnai Chuklung. Ang kwthang tongsa nono mungsa wngriya ang. Wngkha, aswk atwi kokrok ta sadi. Mairok chakha de? Mairok chawi bithirok chadi. I chakha Bulung, bithi bo chakha, mai bo chakha. O akon khai Maklung, nwng bithirok chakhai se dakti hamnani nini sorirok. Ao Bulung, uff, nwng ano aswk khe care khaio, ani kwpal se kaham. Nwng hai borokno ani life o mankha. Are, tamoni care khaya tongnai? Nwng bai se thwiyasak tongwi thangnai ang. Nwng se kwrwi khai ang sabo bai tongnai ulo. Abono bithirok chadi. Ao, abo to.